A Day in My Life jemur anakan burung merak biru di pagi hari. Berjumpa lagi bersama kami, Bursa Ayam Hias Magelang, gudangnya unggas hias di Indonesia. Cahaya matahari merupakan hal terpenting untuk kehidupan. Nah, salah satunya untuk anakan-anakan burung merak biru. Penjemuran anakan burung merak di pagi hari kayak manfaat loh. Manfaat menjemur burung merak biru di pagi hari yang pertama, meningkatkan ketahanan tubuh, membuat merak jadi tahan terhadap cuaca yang ekstrim. Kedua, vitamin D yang didapat dari sinar matahari pagi berkhasiat memperpadat struktur tulang sehingga lebih kuat dan tidak mudah lumpuh. Manfaat berikutnya, memperlancar peredaran darah pada si burung merak. Buat teman-teman yang pengen belajar burung merak biru, kami ada usia anakan sampai dewasa. Bursa Ayam Hias Magelang, gudangnya unggas hias di Indonesia. Salam lestari.